governo americano na ver que foi tuir sirenia cooperação bilateral o Timor-Leste foi assistência ba Timor liu ba região Oecusse e assistência irané ba lolos ba necessidade básico povo ninian liu povo na ver que hela iha áreas rurais. Oke, nane sonan, hai fe kenang kenan, nio Amerika, no tu ini bantu kai wai alek liok tes, di suku Bobometo no batemin, hai kenan yun.